بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Сийдолаш долча Къуръан чу Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ЦӀена бакъдолаш шоана сийдолаш долча калама чухьа Дала хьоахадаьд вайна, сийдолаш вола аз вайта элча шо тардала оаш цунгара гӀулакх хьаэца декхар долаш саг ва шоана из, аьнна. ТӀаккха йоах Дала кхыча метте: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ДӀаала цу бусалба нахага, йоах, нагахьа санна Дала, АллахӀ, шоана дукха везе, сона тӀехьадарца, аз яхар де, аз леладер хьаэца согара, аьле, дӀаала царга, йоах Даьла элчанга. Цун маӀан фуд аьлча, Даьла элчано ше аьннад: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Со вайтав Дала хоза мел долаш дола гӀулакх, деза мел долаш дола гӀулакх адамашта юкъера, уж гӀулакхаш хьадийнаде, адамашта дӀахьеха, адамашта юкъе дӀаоттаде, адамашта дӀахьеха вайтав со, аьннад Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта хоза долаш дола гӀулакхаш хьоахадергда вай тахан, вайна къаман дохкаш да уж цхьадараш, вай даьша геттара чӀоагӀа леладаь да уж, Дала, Даьла элчанна дукха дезаш да уж, хӀара гӀулакх царагара боккха маьл болаш да царагара. Уж малагӀа гӀулакхаш да? Уж леладича малагӀа пайда хул? Даьла элчано аьннад: من تشبه بقوم فهو منهم. Шо цхьан къаман тарлой, цхьа адамашта шо тарлой, къематдийнахьа царех да аьнна дӀалоархӀаргда шо Дала, аьнна. Махьшар дийнахьа вай гӀовттадаьча, дунен чу оаш леладаьча оамалашта, оаш леладаьча гӀулакхашта тара къам хуле, цу къамах дӀатардергда шо, аьнна. ТӀаккха эггара хоза дола гӀулакхаш, Даьла элчано даьна гӀулакхаш вайх дохкаш хуле, къематдийнахьа уж вай санна гӀулакхаш дохкаш долча наха дӀатардергда вай. Уж мала хургба? Из Даьла элча хургва, цун асхьабаш хургба, цар табиӀинаш хургба, кхыболаш бола овлияаш хургба, хоза мел дола гӀулакх долаш. Из санна хоза гӀулакх малагӀа да из, малагӀа дар вай леладе деза, вайх долаш, вай дийна де дезаш, вайна юкъе ца долаш, уж хьоахадергда вай. Цу гӀулакхашта юкъера да الإصلاح بين الناس, наха юкъе юкъмоттиг тоаяр, машар бар, барт бар. МоллагӀа нах уж бале а, марсесаг дале а ийгӀа, воша-йиша дале а, ши воша вале а, ши тайпа дале а, ши лоалахо вале а, моллагӀа болаш уж ийгӀа нах бале а, царна юкъера машар бар, царна юкъера юкъмоттиг тоаяр да цаӀ. ТӀаккха Даьла элчано аьлар йоах ший асхьабашка: аз хьех шоана суннат мархаш кхоабаш, суннат ламазаш деш, суннат сагӀаш телаш багӀача нахал, цар деча Ӏибадатал дукха маьл хулаш дезагӀдар хьех аз шоана, аьнна. Хьехал, аьлар йоах асхьабаша. Оаш бусалба шин сага юкъе юкъмоттиг тоаяр, ийгӀа багӀаш, довна багӀа багӀаш, царна юкъе машар бар, уж гарга болабар, цул дезагӀа да шоана, аьнна. Цу суннат мархаш, суннат ламазал, суннат долаш дола сагӀал, суннат дола иӀтикафал дезагӀа да шоана из, аьлар йоах Даьла элчано. Цун маӀан фуд аьлча, тахан, масала, цхьа саг ва, даим суннат ламазаш деш, маьждига чу вагӀаш, Къуръан дешаш, суннат мархаш кхоабаш, амма бакъда наьха гӀулакхах аравоалаш, наьха хьашташ кхоачашдеш вац цхьанне оагӀорахьа. Из ва везагӀа, е ший Дала тӀадилла паразаш кхоачашдеш, наха юкъера гӀулакхаш малагӀаш да шийгара дӀадийча гӀулакх хургдолаш, ший низ кхоачаш гӀулакхаш малагӀаш да хьожа-хьожаш, масала, ийгӀа вагӀаш вола ши саг тоавеш, ийгӀа вагӀаш вола ши тайпа юкъе водаш, царна юкъе машар беш лелаш вола саг ва веза, е цу маьждиге вагӀаш вола саг веза ва аьлча, Даьла элчано йоах, из наьха хьашташ кхоачашдеш, ийгӀача наха юкъера юкъмоттиг тоаеш, машар беш лелаш вар, укхул дукха веза ва шоана, йоах. Маьждига чу вагӀаш, суннат Ӏибадат деш вагӀачул веза ва шоана ший Дала тӀадилла паразаш кхоачашдеш, араваьнна лелар. ХӀана аьлча, из доккха дола суннат да, йоах. Ӏибадат Ӏа хьайна деш да, е наха юкъе машар беш дола суннат да, из наха хьогара пайда дӀаболаш да. А эггара веза вола саг малав, аьннад Даьла элчано, эггара дика вар малав? أنفع الناس, наха тӀехьа дукха шийгахьа пайда дӀаболаш вар, эггара веза вар из ва шоана, къематдийнахьа даржа лакха хургвар из ва шоана, ялсмале чу эггара дукха маьл кхоачаргбар из ва шоана, аьнна. Цудухьа эггара наха накъаваьннар малав? Даьла элча ва. Эггара веза Даьла элча хургва. ХӀана аьлча, Даьла элчано дена дин да вайга кхаьчар, цу динаца даькъала хулаш да вай. Из дин хьатӀаэцарца, цу дина чудаларца вай даькъала хулаш да. Цу дина чу ца воалаш, арахьа висар даькъаза вусаш да. Цудухьа дина чудаьнначул тӀехьагӀа вайгара пайда дӀаболаш хилча, вайна иштта маьл хул, вайгара дӀа мел болаш болча пайданах. ТӀаккха шоллагӀа дола суннат малагӀа да? قضاء حوائج الناس, наьха хьашташ кхоачашдар. ХӀанз вай хьалха хьоахадаьр машар бар, къаьстта юкъмоттиг тоаяр дар. ТӀаккха хӀанз вай хьоахадеш да шоллагӀа дола Даьла элчан суннат, Даьла элчан хоза гӀулакх малагӀа да цо ший уммата хьийха дола? Хьашташ кхоачашдар да. Из фу яхар да, хьашт кхоачашдар? МоллагӀа дола хӀама, карт хьалаца цо хьо хьавийха вале а, еза хӀама хьаэе цо хьавийха вале а, хьо цун гӀулакха дӀаводе, бусалба сага хьашт кхоачашдаьр ва хьо, пайхамара суннат кхоачашдаьр ва хьо, Цун гӀулакха хьо дӀавахача малагӀа пайда хургба аьлча, Даьла Элчано йоах, хьо цхьан бусалба сага хьашт кхоачашде дӀаводе, хьа хьай ма дий хьашташ, дуккха гӀулакхаш да хьа хьай. Уж хьа хьашташ АллахӀа ше кхоачашдергда хьона йоах. АллахӀ ше хьожаргва хьона йоах хьа гӀулакхашка. Унахо хьо вале, цӀагӀа из кӀалвита хьо дӀаводе, кхыдола хьа гӀулакх дале, моллагӀа дале, АллахӀа ше Ӏалашдергда хьона, хьона къематдийнахьа бала хургбоацаш, цул совгӀа маьл а хул хьона. Иштта чӀоагӀа да наьха хьашта аравалар саг. ТӀаккха кхоалагӀа дола Даьла Элчан дас суннат малагӀа да? زيارة الإخوان, бусалба вежарашка зерате дӀа-хьа ахар, хьоашал дӀа-хьа вахар да из. Цунга хӀама ехаш доацаш, цунгара гӀулакх эшаш доацаш, иштта са бусалба воша ва ер, фу деш ва хьажа гӀоргва со, Даьла Элчан суннат ма дий ер, Далла дукха дезаш хӀама ма дий ер, пайхамара дукха дезаш хӀама ма дий ер, хьаийца, цу хьалгӀатта, шийна барзкъа тӀадийха дӀаараваьнна, ший лоалахо волча ваха, ший дехьа улица тӀа ваха саг волча ваха, ший воша волча ваха, даь-воша волча ваха, ноанахошка миччахьа из цу нигатаца из дӀа-хьа воде, Даьла Элчан суннат кхоачашдаьр ва из. Цунна малагӀа маьл хул аьлча, иштта наькъа араваьннача сагага кхайкаш малейк да йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьанехк, хьайна ялсмала чу хьо моттиг кийчъяьр Ӏа аьнна. Ялсмала чу хьо моттиг кийчъяьр Ӏа. منزلا, манзил яхар саца моттиг я из, Ӏе моттиг я из, хьайна ялсмала чу хьо кийчъяьр Ӏа. Фу бахьан долаш, фу дир цо? Дала ший хьакъала вайга хаьттача даь хӀама дац цо, вай даьш леладеш, хьалха денз хьадоагӀаш гӀулакх да из. Хьалха боккхий нах хӀанз а кӀезига ух, хьалгӀатте лоалахошка хьачувоагӀар, хьачуве, фуд-малад ваьгӀа-ваьгӀа, шийна чай мале дӀачуводар. Тахан кӀезига хийра даьннад вайцигара из гӀулакх, из хьадийна де дезаш да. Вай даьш леладаьд пайхамара суннат да из. Деза хӀама да из, вай къаман цӀийх доаллаш да из. Ну, тахан вай дӀахийра далийта йиш йолаш дац из. ХӀана дӀахийра даьлча, юха хьаӀомаде хала хургда из. А вай доаллаш дола хӀама Ӏа дӀахо дӀадихьача, атта да из. Мел атта да хьалгӀатта, ах сахьата ялсмала чу шийна моттиг яьккха чува йиш йолаш ва саг. Цхьаккха къа ца хьегаш, лоалахо волча хоза дӀачуваха, дӀайхача цӀагӀа Ӏо а хайна, дӀайха чай менна, йистхинна, цунца хоза ваьгӀа-ваьгӀа, юха хьалгӀатта, из юха хьачувоагӀе, шийна ялсмала чу моттиг яьккха ва из, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ший Даьла парзаш кхоачашдеш вола саг, хьал мел деза суннат да из. Иштта Даьла Элчан суннатах да إكرام الكبير, воккхагӀвар лархӀар, воккхагӀвар лархӀар. Цхьа шу воккхагӀа вале, ди воккхагӀа вале башха вац, геттара боккхий нах лархӀар-м из геттара деза ма дий, хӀана аьлча, Даьла Элчано аьннад: «СогӀа вац, аз бенача наькъа тӀехьа ма вац, мала вац? من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا». Вай уммата юкъе воккхагӀвар лоархӀаш воацаш, зӀамагӀчох къахеташ воацаш вар, из аз бенача наькъа тӀехьа вац, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вайна юкъе доаллаш ма дий из, воккхагӀвар воагӀаш хилча, ниӀ хьайийле, никъ бите, марша воагӀалва аьнна духьала вахе, из наькъа ӀовоагӀача хана де дика йийце, сайре дика йийце, е из вагӀача хана ӀотӀакхаьчача де дика ювцаш, сайре дика ювцаш, хаттар деш доаллаш да из, деций? Вайга доаллаш хоза гӀулакх да из, вай даьш леладаь да из. Вай даь-даьш леладаь да из, тахан вай даьш леладеш, вай дукхагӀчар леладеш да из. ХӀаьта тӀехьа-тӀехьа кӀезига хийра доаллаш хӀамаш. ХӀана доаллаш аьлча, вай сутара дац уж лораде, дика дӀахьеха. Хьалхарча боккхийча наха боккхийча санна бехк баккхац, хьалхарчар хьехаш санна дӀахьехац, цудухьа вай дезал кӀезига хийра боаллаш латт цу хӀамах. ХӀана аьлча хьалха хьаьша чувеча мишта дар? Цу коара саг къонавар ура латта везаш хулар хьаьша. ХӀама эше а ца эше латта везаш вар из цигача. ХӀама эшаш хуле, цунга дӀакхайка везаргвоацаш. Из чувоагӀача хана дӀадухьал ваха Ӏомавора из, хьаьша хӀама хьаэца Ӏомавора из, магӀа ваккха Ӏомавора из, хьаьша Ӏохоаве еза моттиг малагӀа я ховш хулар цунна. Тахан уж хӀамаш вай дӀа ца хьехара, хьо хьоашалгӀа цхьайолча метте дӀавахача, хьона хьатӀа мишта ва веза ца ховш, хьога фу ала деза ца ховш, хьогара фу дӀаэца еза ца ховш хьалха, эггара хьалха малагӀвар хьалха ваккха веза ца ховш, эггара хьалха ший хьанега йистхила веза ца ховш, иштта хьовса цхьайолча метте къонабараш. ХӀана хьовз? Царна дӀа ца хьехандаь. Ӏа хьеха декхар дий из? Декхар да. ХӀана да из? ХӀана аьлча Даьла Элчан суннат да из. Кхы а йоах Даьла Элчано: «إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم». ЦӀена бакъдолаш, АллахӀа сий даьр ва шоана, АллахӀа лоархӀам баьр, АллахӀ вазваьр ва шоана, малув? Юхь кӀайенна вола воккха сага сий даьр. А вайх доаллаш да из, деций? Юхь кӀайенна волаш вола воккха сага Ӏа сий дой, мича беса де, никъ бита, де дика йийца, новкъостал де, машен ниӀ хьайийлла, машен ниӀ хьаараваьккха, гӀаж хьаийца башда, мича беса хьай тӀанийсвеннача метте цун сий хулаш, цун сий деш, цунна Ӏа цхьа гӀулакх дӀадича, АллахӀ вазваьр ва хьо, йоах. АллахӀ вазваьр ва хьо, цу метте АллахӀа шийна сий даь дӀалоархӀаш ва хьо. Мел деза из. Хьо цунна хьалгӀатта хила хьо, духьал ваха хила хьо, башха дац, тайп-тайпара ма дий гӀулакхаш, деций? Тахан хьаьша чувоагӀача, хьатӀавоагӀача хана, е воккха саг хьатӀавоагӀача хана хьалгӀотт хьо цунна. Де дика ювц Ӏа цунна. Из деррига цу юкъе чудоагӀаш да. Цунна сий де воалл хьо. Де укхун сий Дала дукха дезаш, пайхамара дукха дезаш гӀулакх да воккхачун сий дар. Цу нигатаца Ӏа воккхачун сий даь дале, إن من إجلال الله تعالى, АллахӀа сий даьр ва хьо, АллахӀ вазваьр ва хьо, АллахӀ лаьрхӀар ва хьо, йоах пайхамаро. АллахӀ лаьрхӀар ва хьо. Из саг лаьрхӀах кхоачам боацаш, АллахӀ лаьрхӀачарна юкъе дӀаязва из, вай цох уйла е, чӀоагӀа маӀан долаш хӀама да шоана из. ХӀана аьлча вайх доаллаш хӀама да из, вай из тӀадуте, вайшта зе а деш, вай из леладой, Даьла лаьрхӀа, АллахӀ вазваьчарна юкъе, цу дарже, цу тоаба юкъе вай дусса-дуссаш. Массанена доагӀаш да из. ЗӀамигачарна, воккхачарна, ший-ший даржех ма бий нах. Ӏа хьайл воккхагӀвар Ӏа лаьрхӀа вале, цу юкъе воагӀаш ва хьо. Моттиг дӀалул Ӏа цунна хьахаваьнна. ГӀанд дӀакховдадол Ӏа цунна. Дайдика-сайдика ювцал Ӏа цунна. Хий хьадахьалда Ӏа цунна дӀаваха. Устола тӀа хьалхашка хӀама Ӏочулул Ӏа цунна. Башха дац, моллагӀа Ӏа цунна сий деш, хьадеш долаш дола гӀулакх. Из гӀулакх Ӏа хьадергда ма дац. Дала со лаьрхӀар укх саго аьнна, со вазвар оаха аьнна дӀаязвеш мара. ЧӀоагӀа хӀама деций из? Вайх доаллаш да из, вай лораде дезаш пайхамара суннат да из, деза суннат да из, пайхамара гӀулакх да из. Уж гӀулакхаш вай леладой, пайхамара тарденнараш да вай, бусалба наха тарденнараш да вай, мала бусалба наха, базача бусалба наха. ХӀана аьлча массанена даьхкад уж гӀулакхаш. Ӏумар асхьаб кхыметтел ше волча хьаьший баьхкача Ӏохацар йоах. ЗӀамагӀа бале, боккхагӀа бале. Царна сий деш. Иштта да زيارة المريض, унахочун хьоашалгӀа вахар, хьажа вахар. Из вай даьша леладаь гӀулакх да, лаьрхӀа багӀа-багӀе. Цунна салот аьле, дуӀа де, моаршал хаьтте, цун дог гӀоздаьккхе боагӀаш хиннаб вай боккхий нах. ХӀанзара бараш болх. Но тӀехьа-тӀехьа доагӀаш да тхо, цу гӀулакха чӀоагӀа мел да, тхо хьажац. Оаха хьадийна де деза из. Оаш тхогара из хьакердадаха деза. Иштта да шоана. Из вай хоза гӀулакх да шоана. Вайна вож дагадеха из дале, вай иман диллахь даьлла дале, но тахан вай бусалба да, иман дилла да вай. Из гӀулакхаш Далла, Даьла Элчанна дезаш да аьнна, цу нигатаца вай хьадой, Далла, Даьла Элчанна вайна маьл, Дала вайна маьл язбеш, Далла, Даьла Элчанна вай дукха дезаш, иштта хулаш да из. Фу хала да унахо волча дӀаваха, хьа даь-воша хила из, даь-веший воӀ хила из, наьна-веший воӀ хила из, лоалахо хила из, новкъост хила из, моллагӀа волча ва унахо волча вай дӀа а даха, цунга вай моаршал хаьттача, цунна вай дуӀа дича. Даьла Элчано хьийха дуӀаш ма дий дукха. Ӏа унахочунна из дуӀа дича, цун валар-лазар кхийтта деций, тоалургва шоана из аьнна. ДӀа а ваха Ӏа цунна из дуӀа дой, цун дог гӀоздоаккхе, боккха маьл хулаш хӀама да из. МалагӀа маьл хул цунна аьлча, товр вай аьнна болаш санна маьл аьннад цох Даьла Элчано. Малейк кхайкаргда цу саго, цу сагага аьннад, хьайна ялсмале чу моттиг кийчъяьр Ӏа аьнна. Цул совгӀа, цо боаккхаш бола аьтта гӀа мел боаккхача хана маьл язбергба цунна, аьрда гӀа мел боаккхача хана гӀалат дӀадоадергда цунна тӀера аьннад. Иштта деза да унахочунга хьажа вахар. Иштта Даьла Элчан сий долаш долча суннатах да الكلمة الطيبة, хоза дош алар. ХӀа, Дала Къуръан чу йоах: «وقولوا للناس حسنا», оаш нахага къамаьл дувцача хана хоза дар дувцалаш наха. Цар дог доаттаргдар ма дувцалаш, царна халахетаргдар ма дувцалаш, наха халахетар ма дахалаш, маджлисе, тоабе вӀашагӀкхийтача. Кхыметтел Даьла Элчано аьннад, кхоана, тахан дале, миччахьа цхьа маджлисе со дӀавахача, цига аз бохам боаккхаргба бале, со сайна вовза ма вовзий, аз цига бохам боаккхаргба бале, цхьан сага дог аз дохадаь, цхьан сага дог дохадаь, аз цига бохам боаккхаргба бале, цига со дӀа ца вахар сона маьл болаш да аьннад. Цига со дӀа ца воде, из бахьанце, Даьла, со гӀоргвац, со дӀаводе, аз цхьанне дог доаттадергда, дог дохадергда аьнна со цӀагӀа Ӏей, «وله صدقة», цогӀар маьл ба цунна аьннад, сагӀа далар маьл ба цу сага. Хьал дӀа ца водача Ӏийча маьл ба цунна. Иштта деза да дикадар дари, иштта во да водар дари. ХӀана аьлча из водар, из де, из дӀа а ваха, цо дича цунна къа хургдола хӀама да, из дӀа ца водача Ӏийча, «له صدقة» аьнна, маьл хургба цу сага аьнна. А ший «كلمة طيبة», Даьла Элчано йоах: «الكلمة الطيبة صدقة». Оаш оалаш дола хоза дош моллагӀа из дале, миччахьа из аьнна дале, «صدقة», сагӀа да шоана, «فأكثر منها», дукха яхалаш из. Мишта хул из? Масала, де дика ювц Ӏа. Цу доагӀий из чу? ДоагӀа. ХӀана аьлча «الكلمة الطيبة», цун тафсир, цун маӀан фуд, хьанех оал из, хьанех ала йиш я из аьлча, аьнна, Ӏа из дӀааьлча, бусалба сага дог гӀоздергдолаш, бусалба сага хоза хетаргдолаш дола, моллагӀа долаш дола дош цу юкъе доагӀаш да шоана аьнна. Марша воагӀалва хьо оале, цу юкъе доагӀий из? ДоагӀа. Фу хьал да хьога Ӏа хаьттар? ДоагӀа цу юкъе. Де дика, сайре дика ювцар доагӀа цу юкъе хьал. Вай хӀара дийнахьа маьл баккха йиш йолаш да вай, «صدقة», сагӀан маьл баккха йиш йолаш да вай, хӀара дешаца цхьацца сагӀа маьл болаш. ХӀана аьлча вай тахан арадаьлча, вайл боккхагӀбараш духьал кхет вайна. Де дика ювц вай, сайре дика ювц вай. Хаттар ду вай, хӀара хаттар мел деча хана кхоъ, диъ, пхиъ хоза дош оал вай. ХӀара дешах сагӀа далара маьл язбу вайна. Доккха хӀама деций из? Вай даьша леладаь хоза гӀулакхаш да уж. Вайга хьакхаьчад уж, тахан вайна юкъе латташ да уж, амма бакъда гӀаллуш латт уж, хийра доалаш латт уж, вай кегийчар гӀалладалийта мегаргдолаш дац уж. ХӀана, Даьла Элчан суннат да из. Ӏа де дика ювце да, сайре дика ювце да, хӀанад из? «الكلمة الطيبة صدقة», Даьла Элчано аьннад, хоза дош алар, из ший суннат да аьнна, из ший наькъа да аьнна. Цо кхайкадаьд из. ХӀара дешах фу пайда хул, хӀара цхьан дешах маьл хул шоана аьнна, сагӀа далара маьл хул шоана аьнна. Цудухьа де дика ювцар, сайре дика ювцар, цун нигатаца дий оаш из леладой, маьл болаш да из. СагӀа дӀаяздеш да из. Моаршал оаш хоатте, бийса даькъала хилва Ӏа оале, дӀачуводача хана. Телефонаца къамаьл деча хана Ӏа хаттар дой, хӀара хоза дешах хьона маьл язбу. Ӏа Ӏуйрийна хьай даьга, сайран чувеча нанага моаршал хоатте, бийса мишта яьккхай оаш оале, хӀара дар садакъатун, сагӀийна маьл дӀаязбеш да уж. Бийсанна Ӏовижача хана бийса даькъала хилва шун Ӏа оале, маьл дӀаязбеш ба уж. Ӏа хьай сесагага оале, Ӏа хьай воӀага оале, йоӀага оале, воӀас, йоӀас даьга оале, воккхачо зӀамагӀчунга оале, зӀамагӀчо воккхачунга оале, хӀара хоза дош маьл болаш да, Даьла Элчан суннат да из. Хьал вайх доаллаш хӀама да из, деций, вай леладеш хӀама да из. Но хийра доаллаш латт вайна юкъера из. ХӀана латт вай из кхайка ца денна, доаржа ца денна? Даьла Элчан суннаташ да уж. Даьла Элчано йоах: «من تشبه بقوم فهو منهم». Шо тара денначарех къематдийнахьа царех дӀалоархӀаргда шо, цар тоабанца дӀакъоастадергда шо. Из хӀана йоах цо? Са тоаба шо тара хургдолаш, сона шо тара хургдолаш гӀулакхаш хьакхайкадаьд цо, уж леладелаш, аьнна воалл Даьла Элчано. МалагӀаш да уж? ХӀанз вай дувцаш дола гӀулакхаш да уж. Наха юкъе машар бар, бусалба наьха хьашташ кхоачашдар, хьай бусалба вежарашта хьоашал дӀай-хьай вахар, воккхагӀвар лархӀар, унахочун зерате вахар, цунна дуӀа дар, хоза дош алар, صلة الرحم, иштта гаргало хоттар, гаргало лелаяр Даьла Элчан доккхача суннатех суннат да. Даьла Элчано чӀоагӀа лелаяьй гаргало. ТӀаккха цхьан заман чухь шоай Мекке бахача хана, шоашка иха йолаш йола цхьа кхалсаг, шоашта цхьа сагӀийна хӀама кхаьхьа йолаш йола, или ший сесагаца Хадижатаца цхьа гӀулакх лелаяь йолаш йола саг тӀехьагӀа цунна из хайча цхьаннахьа енай аьнна, е из йолча из дӀавахача лаьрххӀа ваха-вахе, цунга фу хьал да а хьаже, воагӀаш хиннав из. Воша исташ хаьттача, сенна вахар хьо цига, цхьан заман чухь тхона цига йоагӀаш яр из, тхо кхыча цига дахача хана, са цӀен-нанца гӀулакх долаш яр из. Иштта из бахьанца цунцара гаргало лелаеш хиннай цо. Гаргало лелаяр Даьла Элчан суннат да, вайга доаллаш да из, деций, тахан гаргало лелаяр. Вай саг йоалаеш, вайзача мичча бахьанца гаргало хьа а хетте, из гаргало лелаю вай. ТӀаккха цун дозал мишта да аьлча, Дала ший возаллона чӀоагӀо еннай гаргалона, из гаргало вайна юкъе йоссаеча хана. Хьо тийдар аз сайх тедаргва хьона, хьо хеттар аз сайх хоттаргва хьона, аьнна. Гаргало хотташ вола саг Даьлах хоттавенна саг ва из. Гаргало тедаш вар, цунга хьежжа Даьлах хоадаш вола саг ва из. Цудухьа гаргало тедар чӀоагӀа аьрда болх ба. Гаргало хоттар Даьла Элчан суннат да, хоза гӀулакх да, макаримул ахлакъ чу доагӀаш да уж, эггара деза долаш долча гӀулакхашта юкъе доагӀаш да уж. Даьла Элчано аьнна долаш гӀулакхаш да уж: «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Со Дала вайтав, цо йоахац цо, ла илахӀа иллаллахӀ кхайкаде вайтав йоахац цо. Со ламаз мара ца хьеха вайтав йоахац цо. Со хоза мел долаш дола гӀулакх адамаш ди, адамаш, царех дизза адамаш хургдолаш, нахах бизза нах хургболаш, къонахех бизза къонахий хургболаш, истех бизза истий хургболаш, дезалах бизза бола дезал хургболаш, уж гӀулакхаш дахьаш вайтав со, йоах Даьла Элчано. Лоацца аьлча, адамах Далла дукха дезаш дола адамаш хьаде вайнав со, йоах цо. Уж хьайбай оамалаш тара берза боацаш, уж кераста наха тара берза боацаш, уж лакхбаргболаш, уж хоза хургболаш, цу гӀулакха вайтав со, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта да إطعام الطعام, яа хӀама ялар, яа хӀама духьалъяхьар. МоллагӀча сага, моллагӀа хьаьша вале, лоалахо вале, хьо дӀачувахача мичча беса дале, из яа хӀама духьалъяхьар, сискал оттаяр, вай даьша леладаь, эггара хьалха тахан денз да саг чувеча, вай фу ду, цунца къамаьл дувцаш ца а дахаш, цунна эггара хьалха яа хӀама духьалхьу вай. Из Даьла Элчан суннат да, хоза гӀулакх да из, маьл болаш да из, хӀара хӀама цо хьал мел кхоаллача хана, цо хьалкхаьллача хӀаман вайна маьл язбеш да из. Эггара хоза дола бусалба ди малагӀа да аьлча, цу юкъе пайхамара Ӏохьоахадаьча гӀулакхашта юкъера цхьа гӀулакх дар яа хӀама телар, Ӏа сискал оттаяр. Чувенача сага дале, мискача сага дале, моллагӀчун, вӀаьхий саг вале, Ӏа даар хьо дӀаоттадеш хилар, цу гӀулакха хьо камаьрша хилар, хоза долаш дола бусалба дина гӀулакхашта юкъера гӀулакх да из, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта да Даьла Элчан хозача гӀулакхех, Даьла Элчан сунната إرسال السلام, салам-моаршал кхайкадар. ХӀа, вайга доаллаш да из, деций, Ӏадика ювцача хана вай оал салам-моаршал АллахӀ аьле. Амма бакъда тахан гӀалдант из гӀулакх, салам-моаршал да АллахӀ аьле чу а вахе, из дӀаоалаш вар кӀезига ва, бакъдар аьлча. ВаллахӀи, шийга из аьннаде, вицвале дӀавода. Салам-моаршал кхайкаделахь согара, салам-моаршал АллахӀ цӀагӀарчарга аьлча, цунна параз хинна Ӏаттадеш из салам-моаршал дӀаала дезаш. Вицлой декхар дац хьона аьнна цо Ӏаттеха деце. Ӏаттеха дале, вицлой декхар дац хьона аьнна, тӀаккха цунна декхар тӀера доал из вицлой. Цо из Ӏатта ца тохаш дӀаоале, цунна декхар хинна тӀадусаш да из. Салам-моаршал кхайкадар Даьла Элчан суннат да. Пайхамарга Далла кхохьташ хиннад салам-моаршал. Далла Джабраил малейк дайташ хиннад Хадижага салам-моаршал дайташ. Пайхамаро ший асхьабашка бохийташ хиннаб салам-моаршал согара да АллахӀ оалаш. Цудухьа из салам-моаршал кхайкадар, миччахьа из дале, зерате салам-моаршал кхайкаду вай. Миччахьа вӀашагӀкхийтача салам-моаршал кхайкаду вай. Ӏадика ювцача хана салам-моаршал дӀаала оал вай. Из деррига пайхамара суннат да шоана из. Вай гӀулакхаш дац шоана из. Вай даьша дӀа кераста болча хана цхьан заман чухь леладаь гӀулакхаш дац уж. Леладаь дале а, тахан бусалба гӀулакхаш да уж. Тахан маьл болаш да уж. Далла, Даьла Элчанна дукха дезаш дола гӀулакхаш да уж. Иштта хозача гӀулакхех да تعزية المصاب. Цхьа бала тӀабена саг вий, цунна кодам бувцар. Тахан таьзет даьннача метте вай сихонца дӀадолх. Из гаргара саг вий хьажац вай. Цунца малагӀа гаргало я хьажац вай. ДӀа а дахе, цун гӀулакхага хьаже, цун таьзет дӀадахье, хьаже-хьаже хьадоагӀа вай. ДагӀац, тахан вай къаман юкъе доаллаш хӀама да из. ТӀаккха маьл болаш дий из, маьл болаш да из. Къаьстта саг веннача вахар ше а маьл болаш ма дий, Даьла Элчано аьннад, саг веннача саг дӀа а ваха дакъа ламаз дича, цхьа къират маьл ба цунна, из мел ба аьлча, Ухьуд лоам масал маьл ба из аьннад. Из саг дӀаволла дӀа а ваха чувеча, ши къират масал ба цунна аьннад, ши Ухьуд лоам масал маьл ба цунна аьннад. Из-м ший саг дӀаволлара дар да. А ер цул совгӀа, хьо саг дӀаволла ца воде а, цунна дӀакхоача ваха, кодам бе хьо юха вагӀе а, маьл болаш да из. ХӀара Ӏа лайза, Даьла Элчан суннат да из. Кодам бе ба аз цунна. Е унахо ва цига. Цун унахонна моаршал хоаттаргда аз, унахо волча ца воде а, цун гаргара саг волча дӀа а ваха моаршал хоаттаргда аз. Е авари яьй цо, лозаваьв из. Е машен лохчаяьй цунна, е цхьа бежан даьккха, бежан дигад цо, моллагӀа цхьа сагото тӀаенай сага. ВагӀа-вагӀа из волча хьо хьажар Даьла Элчан суннат да из. Хозача гӀулакхех гӀулакх да из, маьл болаш да из. Хьал вайга доаллаш да из, но хийра доаллаш латт вайна юкъера из. ТӀехьа боагӀачарна вай дӀахьехац из, хьал даза да шоана из маьл болаш, цудухьа тӀехьа боагӀачарна мотт цхьа саг хьачуваьлча хьалгӀаттар а харца да, де дика ювцар а харца да, дӀа цига дӀа а ваха кодам бувца а са декхар дац, цига, масала, боккхий нах багӀача баьннаб, е мурдаш багӀача баьннаб, е дийша саг вагӀача ваьннав аьле мотт, хьан мотт, вай дӀахьехац царна из, вай дӀакхайкадац, суннат да шоана из, хоза гӀулакх да шоана из, маьл болаш да шоана из. Уж гӀулакхаш леладарца вай пайхамара тарлу шоана. ТӀаккха е вай Ӏамал дувцаш дола гӀулакхаш Даьла Элчано вайна хьакхайкадаь хоза гӀулакхаш да, ераш вай лела мел деча хана вай пайхамара тарлу, овлияашта тарлу вай, асхьабашта тарлу вай, хӀана аьлча цар леладаьд уж массанена. Пайхамаро чӀоагӀа лаьрхӀаб нах. Пайхамаро аьннад: «Паччахьашта шо хьагӀетташ санна, сона хьагӀетта декхарий дац шо», аьннад. Паччахь хьачуваьлча, цун лохагӀа мел бола нах хьагӀеттий цунна? Цу наькъаца, цу нигатаца сона хьагӀетта декхарий дац шо, аьннад, со паччахь вац шоана, аьннад. Амма бакъда лархӀар юкъе да, аьннад Даьла Элчано. ЛархӀар юкъе да, аьннад. Цудухьа пайхамара хьагӀетташ хиннаб. Пайхамара асхьабаш шоайла хьагӀетташ хиннаб. Говра тӀа хьатӀахоавеш новкъостал деш хиннаб. Шийна везагӀа вола, воккхагӀа вола асхьаб хьатӀавоагӀача хана, зӀамагӀа волча асхьаба дӀатӀавайя говра дирст хьа а лаьце, цун говр дӀаюгаш хиннай. Из говра тӀара Ӏовала новкъостал деш хиннаб. Барт, пайхамара цӀентарча наьха кхыметтел кулга барт боаккхаш хиннаб, лоархӀаш. Хьал, вайна юкъе-м из да мичад, но цар хиннад иштта гӀулакхаш. Из вазвеш, цун кулга барт боаккхаш хиннаб, из лархӀар духьа, шийгара из везар гучадоаккхаш, дӀахьокхаш, сона деза шо аьнна, хӀана аьлча, пайхамара ахӀлул-байт лархӀар, из пайхамара суннат да. АхӀлул-байт малаш ба? Эггара база бола ахӀлул-байт ПӀаьтаматий турпал Ӏаьлий дезалах Хьасана, Хьусейна хьабаьннараш ба. Иштта пайхамара даьгӀа, даь-даьгӀар хьабаьннараш ба. ХӀаьта эггара база бараш, эггара вай лорабе безараш, чӀоагӀа вай сутара хила дезараш, царца гаргало лелае, царца гӀулакх лаца, уж база бе, уж малагӀаш ба? Хьасан, Хьусейна хьабаьннараш ба уж. Дала йоах Къуръан чу вай пайхамарга, дӀаала царга: «قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى». Аз, айса шоана дин дарахьа, шоана къахьегара, шо ялсмала гӀоргдолаш бола никъ хьехарца, шоана тӀехьа шо даькъала хургдолаш со сутара хилара, аз сайна шугара мах бехац шоана, хӀама дехац аз шугара. ЦаӀ да аз шуга де яхаш, са тӀехье дукха езаш хилалаш, лоархӀаме хилалаш царца, аьнна. ТӀаккха йоах Даьла Элчано, ший тӀехьенца къамаьл деш йоах цо: «Иман, сага дега чу иман соцаргда ма дац шоана, йоах, иман дузаргда ма дац шоана, йоах, Даьла духьа, са духьа шо царна дукха дезалца». Хьал пайхамара цӀентара нах малаш ба уж? Хьасанах, Хьусейнах хьабаьнна болаш бола нах ба уж. Да, уж санна болаш бола нах лаьрхӀабий вай даьша? ЛаьрхӀаб. Массаза вай дай цӀихеза хиннаб пайхамара цӀентара нах ба яхаш бола нах лархӀарца. Кхыметтел царна лаьтта даларца, уж юрта хьабоалабе, царна цӀа дарца, цар гӀулакхага хьажарца, хьалха царна дахча дахьаш хиннаб, цар гӀулакхага хьожаш хиннаб. МоллагӀа долаш дола гӀулакх, царна эшаш дола гӀулакх, цар дезал боллашехь из хьаде, цар дезалашка ца дайташ, цар шоашка ца дайташ, цу юртахоша хьадеш хиннад. ХӀана деш хиннад? Из суннат доландаь, из деза доландаь, уж нах лархӀа безандаь, уж дукха беза безандаь. Тахан из гӀулакх хийра доаллаш латт. Из иштта да, даьша леладаь, ца эшаш долча гӀулакхах да яхаш, вайна тӀехьа боагӀачар хийра доаккхаш латт из. ХӀана латт? Вай дӀахьехац царна из. Оаш хӀана леладу, дӀаалац вай из. МалагӀа нигат долаш, малагӀа маӀан долаш да из, дӀаалац вай царга. Из да Даьла везар нигатаца, пайхамар везар нигатаца, пайхамаро даь васкет да из. Аз шоана ши хӀама дут шоана, со дӀаваьлча, йоах Даьла Элчано. ЦаӀ шоллагӀчул дезагӀа да шоана. МалагӀа да из дезагӀа дар? Даьла калам да аз шоана дуташ дар, йоах. ШоллагӀдар фуд? Сай ахӀла байти, عترتي أهل بيتي аз шоана ютар, йоах. Сай тӀехье ют аз шоана, йоах. Лорабелаш уж, йоах, лорабелаш уж. Аз васкет ду шуга уж лорабе аьнна. ЦӀаккха Даьла калама духьал ца боалаш, Даьла калама хийра ца боалаш, къематдийнахьа са хьаста тӀа боагӀа болаш ба шоана уж, йоах. Иштта Даьла Элчано вайга васкет даь нах ба, Даьла Элчан цӀен тӀара нах. Вай лорабе безаш, тахан вай юкъе болаш ба уж, вай юкъе бахаш ба уж. Царагара уж ба аьнна сайца бале, вайна кхоачам ба. Веза хинна волча АллахӀа е хоза гӀулакхаш леладе, е гӀулакхаш вай дезалашта дӀахьеха, вайшта юкъе лоаттаде товфикъ лолда вайна, низ лолда вайна, иман лолда вайна. Веза хинна волча АллахӀа вай даьшта денна санна из товфикъ вайна лолда, вай даьш леладаьдераш иштта леладе Дала иман лолда вайна, хьинар лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.